Осы бальзамдарды ішкеннен бері ұйқым жақсарды. Жақсы ұйықтаймын, 3-ке 4-ке дейін ұйықтай алмайдым. Сосын аяғым ауырмайтын болды. Бір кішкене жаяу жүрсем аяғым ауыратын. Қазір аяғым ауырмайды. Соған өзім де таң қалдым. Аяғымды бүйтіп қойып жатады ғой, демалысында қан былай жүгіреді ғой. Соның енді өзім бір күні ойладым, мен осы аяғым ауырмайды, ана жақтан жаяу келдім ғой деп. Сондай, содан кейін тамырлар ішіне кіріп кетті қолымның. Руки помолодели. Күшті? Я бұрын шығып тұратын тамыр адырайып. Всего сколько вы пьете? Где-то 27-ші майдан бері қарай. Мало. Қанша болды? 25 месяцев. Я. Сосын надо бодрость чувствовать. Да, вот теперь вы уже знаете, почему надо чашем, чашем. Привет. Бұл ақырындап на клетка, клеточный уровень действует этот ғой, ақырындап, ақырындап. Өзіре береді көңіл бейін. Солай деп түсіндім. Рахмет.